Aku pernah runtuh, tanpa suara. Bukan dunia, bukan nasib, bukan waktu. Aku runtuh oleh istriku sendiri. Orang yang seharusnya paling menjagaku, justru yang menghancurkanku. Aku memberi, tanpa hitung, tanpa syarat, tanpa jeda, tanpa curiga, bahwa tanganku sendiri sedang membangun tempat bagi lukaku tumbuh. Sampai aku lupa satu hal yang sederhana, diriku juga harus dijaga. Yang kupeluk, pelan-pelan berubah arah. Yang kujaga, pelan-pelan berubah menjadi luka. Yang kupanggil pulang, diam-diam menjadi asing. Dan aku berdiri di tengah semua itu, tanpa tahu sejak kapan semuanya benar-benar hilang. Bukan badai yang menjatuhkanku, bukan waktu yang menggerusku, bukan orang jauh yang merobohkanku. Yang menghancurkan adalah kepercayaan yang pecah, pelan-pelan, sunyi, tetapi pasti. Namun aku tidak hilang, tidak lenyap. Di bawah reruntuhan itu tidak habis. Bersama rumah yang kehilangan maknanya, karena di balik semua yang runtuh, masih ada diriku yang tersisa sedikit demi sedikit. Aku bangkit. Bukan dengan teriakan, bukan dengan balas dendam, bukan dengan amarah yang memakan diri sendiri. Aku bangkit dengan kesadaran yang dingin. Aku harus kembali utuh. Meski semuanya tidak lagi bisa diselamatkan, aku berhenti mengejar, berhenti menunggu. Yang tak pernah sungguh ingin kembali, berhenti menghidupi bayangan yang sudah lama mati. Dan untuk pertama kalinya, aku memilih diriku sendiri. Yang hilang, biarlah hilang. Yang pergi, biarlah pergi. Yang patah, biarlah tetap patah. Bila keutuhannya hanya akan menjadi kebohongan baru, karena tidak semua yang runtuh harus dibangun kembali. Kini aku berdiri di atas sisa, di atas abu, yang dulu pernah hangat di atas reruntuhan, yang dulu kukira akan abadi. Dan justru dari sanalah aku belajar apa arti kehilangan. Bukan sekadar ditinggal, tetapi tetap hidup. Setelah semuanya tidak lagi sama, sekarang aku tidak lagi goyah, tidak lagi mencari jawaban di tempat yang sudah kehabisan kejujuran, tidak lagi menggali luka yang sudah cukup bicara sendiri, karena yang perlu ku tahu tidak lagi berada di luar diriku. Semuanya sudah ada di dalam, tidak lagi menggali luka yang sudah cukup bicara sendiri, karena yang perlu ku tahu tidak lagi berada di luar diriku. Semuanya sudah ada di dalam, bahwa yang sudah mati tidak perlu dipaksa bernapas lagi, bahwa yang sudah runtuh tidak harus disusun kembali hanya karena pernah dicintai. Dan sejak itu, aku mengerti, melupakan bukan inti dari sembuh. Yang lebih penting adalah tidak lagi kembali ke tempat yang membuatku kehilangan diriku sendiri. Dari semua yang pernah hancur, aku menemukan satu hal yang akhirnya pulang dan tak bisa lagi diambil dariku, diriku sendiri.